Damas y caballeros, la presencia, participación, sensación, Avi Roy, Portland y Sally México. La presencia, sonido Super Charlie. La presencia, sonido La Sensación. Sonido como nuevo. Pequeño Alex. Sonido Alma Antillana. Adicción sonidera el rugoso Cuautitlán, México. Los dejamos en muy buenas manos. Los dejamos con mis amigos sonideros. Ellos son Sonido Pequeño Alex. Aquí está. Todos, sí. Ok. Todo listo, damas y caballeros. Regresamos hoy a esa gran transmisión en vivo, claro que sí. Damas y caballeros, todo listo. Hoy en esta gran ocasión, bueno pues, donde queremos saludar a la gente pues, que nos acompaña aquí en la base de sonido Pequeño Alex. Damas y caballeros, todo listo, todo preparado en esta segunda intervención musical. Manuel García, sonido Pequeño Alex. Ok, sí, damas y caballeros, todo listo y todo preparado en esta gran ocasión. Ok. Bueno, pues damas y caballeros, hoy en este bonito programa, pues queremos saludar a la gente que ya nos acompaña, a la famosa Andy Sanz, claro que sí. Hoy, bueno, pues que nos vino a acompañar a esta transmisión en vivo. Creo que sí, damas y caballeros, todo listo en esta gran ocasión. Desde Cuautitlán, México, Pequeño Alex. Ok, sí, damas y caballeros, por ahí solicitamos la presencia de Manos Mágicas, don chamaco. Desde Cuautitlán, México, Pequeño Alex. ¡Que comience la fiesta! Claro que sí, damas y caballeros, continuamos en este bonito programa, donde pues queremos saludar a la gente de Nicolás Romero, toda la gente de Super Charlie, hoy saludando al famoso Rayín, toda la gente de Melchor Ocampo, la gente de Sonido Interfania, donde saludamos también a mi compache Iván Melo Espino, para el famoso Charlie García, toda la gente de Sonido El Jefe, creo que sí, hoy que ya nos acompaña a través del Face, creo que sí, damas y caballeros, continuamos adelante hoy en este bonito programa. Desde Cuautitlán, México, Pequeño Alex. ¡Que comience la fiesta! Bueno, pues damas y caballeros, continuamos adelante porque pues estamos trabajando tres números por cada equipo de sonido hoy en este bonito programa. Así es que vamos a bailar, vámonos con algo de la música sabrosa que nos dice más o menos así. Desde Cuautitlán, México, Pequeño Alex. Así es que, damas y caballeros, vámonos con algo de la música sabrosa. Hoy se lo vamos a dedicar muy en especial al famoso Galardi, Cerecita Sanz, que ya nos acompaña. Desde Cuautitlán, México, Pequeño Alex. Oye, ¿cómo dice? Venga los sabrosos ricos. Ay, oye, pelotero, que se pare la bola, que se vuelva a parar. ¿Qué cosa? Pelotero, la bola. Oye, ¿cómo dice el sabroso? La bola, la bolita y la bola. Ahí está para toda la gente de Cuautitlán Izcalli, los primos Reyes, Julio de Tepalcampa, siempre con el dengue, Pequeño Alex, Que se vuelva a parar. dice rico, Que se pare los huesos. venga el ritmo y el sabor.
Ese Iván Manuel Espino. Ahí va a coronar. Hoy como dice, que vengan los cueros. Ahora los trompetas. Echa el Andy San, la gente del Sabino. ¿Dónde dejaste al Fercho? Todos los primos Contreras. Toda la gente del Sabino. Dice Rico. Ahí está para la ingeniera de iluminación. La gente de sonido Mantillana. El famoso Hugo. Oye, que vengan los sabrosos. Oye, como dice Rico, sabroso. Pelotero. Ok, sí, damas y caballeros, hasta ahí a lo de la música que hemos disfrutado a través de los sonidos en México. Creo que sí, hoy en esta bonita tarde, creo que sí, continuamos adelante, fondo musical. Desde Cuautitlán, México, Pequeño Alex. Claro que sí, damas y caballeros, vamos a continuar adelante hoy en este bonito programa. Así es que, damas y caballeros, hoy ya sabe que el que viene aquí en la base de sonido Pequeño Alex se chinga un palomazo, ¿verdad? Esta es la presencia de mi compadre, mi gran amigo, hoy la gente de Sonido Interfania, DJ Ray. Así es que, damas y caballeros, continuamos adelante. Ok, sí. Buenos días, amigos de los Santos, muchísimas gracias hoy a la gente de Pequeño Alex, a la invitación. Bueno, por acá estamos de Metiches. Vamos a aventarnos una rola sabrosa. Vamos a meternos por allá, una pequeña rola sabrosa. Vamos a tener de la música de Matanzas Cuba, la mamá de los pollitos, sí señor, para chingarnos hoy en esta tarde. A la gente de la adicción sonidera, la mi compadre Rucoso, muchísimas gracias. Ya por acá estamos de Metiches. Vamos a tener de la música sabrosa, hoy con mi compadre Pequeño Alex. Sí, sí. Vamos a los sabrosos a dar del tema que nos dice la cinturita. El de esa noche para ti. Ándale sabroso, díselo. ¿Qué escucha? Una chiquita en su cuerpo tiene ají. Vengan los sabrosos. Oye. Y tiene una cinturita y tiene tanta hermosa. Hoy con mi compadre Pequeño Alex. Mira, tiene La música de Interfania. ay, qué bonita. Dale con sabor. Ándale. Ay, qué hermosura. Ahí está mi compadre Alex. Sensación Navirroy. Dale sabroso. Venga los sabrosos, díselo. Échale, papi. Una chiquita en su cuerpo tiene Una música grande esta noche. Matanzas Cuba. la cinturita y tiene tanta hermosura. Esa noche anda yo. Todo aquel que La gente lagunera, sí señor. amarás. Adicción sonidera. Ay, qué bonita. Rucoso. Ándale pues. Qué hermosura. ¿Qué dice usted? Esa noche los güeros. La gente de la Coyota, muchísimas gracias. Mira cómo dice. Sabor. Con la cintura. Ahí está mi gente zapatista Galgo. La gente Melchor Campos, sí señor. Esa noche dinastía Aguilar. Sonido Interfania.
Venga, pianito, pianito. Dale pues. Dale, dale, dale. Oh, oh. Esta noche sus güeros. Villa García. Ahí está mi gente bellotera. Hamburguesas Juli. Sao. Dale sabroso. Qué chulo piano. Piano sabroso. Rómpela. Lino Frías. La música grande, sí señor. Ay, güey. Dame pianito de Pony. Pony sus teclados. Qué chulo piano viejo. El concierto de las blancas y las negras. Y las notas negras. Dale piano. Ahí está mi compadre Balardi. Ese Balardi hoy. Dale mami. La gente almantillana. Sabroso. ¿Qué cosa? Sao. Cinturita. Ahora. Sao. Ándale. Dale. Desde Cuautitlán, México, Pequeño Alex. Ahí está mi compadre Pequeño Alex. ¡Vámonos! La música grande esta noche. Ya se esa noche Pequeño Alex. Bueno, que tienes amigos, muchísimas gracias de los temas sabrosos, los temas de la música grande de Matanzas Cuba, algo de la música de la Sonora Matancera, el tema que nos dijo la cinturita que ya perdimos en esta cuarentena. Bueno, seguimos avanzando hoy en este cartel y muchas gracias a mi compadre. Ya por acá estamos de metiches, seguimos avanzando en esta gran tarde musical. Desde Cuautitlán, México, Pequeño Alex. Bienvenidos a esta noche. ¡Listo! Seguimos haciendo la música, seguimos haciendo el sabor. Bienvenidos. Bueno, muchísimas gracias. Los dejamos en buenas manos, mi compadre Pequeño Alex. Muchísimas gracias por acá. El cabinazo. Los dejamos en buenas manos. La muchacha cuando lo mira se ponen a temblar. Sí, ok. Un bigote popular. La muchacha cuando lo mira se pone. Ok, sí, damas y caballeros, continuamos adelante. Claro que sí, porque ya viene la presencia de la gente de Nicolás Romero. Ya viene la presencia de Sonido Super Charlie. Así es que, damas y caballeros, vamos a bailar, vamos a disfrutar algo de la música romántica, algo de la música de colores, solo para enamorados, claro que sí. Damas y caballeros, ¿qué te parece si bailamos algo de la música rica que nos dice más o menos así? Así es que, damas y caballeros, este tema muy especial para el famoso Balardi, que ya nos acompaña. Desde Cuautitlán, México, Pequeño Alex. Venga la salsa. Dice que dice. Siento un vacío en mi vida. Oye, como dice Rico. Volveré a verte. Ahí está para los pitufos de la salsa. Toda la gente de Silver Song. Sé que lo mejor es olvidarte. ¿Qué cosa? Pero no consigo. Oye, como dice la salsa en México. Tu recuerdo siempre está en mi mente. Cuando escucho una canción de amor. Que venga el sentimiento. Ahora. Sé que lo mejor es olvidarte. Dice que dice. Pero no consigo Ese famoso Balardi. hacerlo. Me llena
Oye, como dice Rico, Sé que a tu forma ahí está muy en especial para los loquillos. Ese famoso Charlie, el Roy, porque sé que te irás a atrapar. mi compadre David, toda la familia García, Quiero olvidarte, pero no puedo. la famosísima China. Solo ruego a Dios que me Oye, como dice, deje hacerlo y desearte que sea feliz, aunque que venga el sentimiento. me bendice al final de este Díselo. Oye, como dice Rico, ahí está para Dulce Turral, la ingeniera de iluminación. ¿Qué cosa dice? Ahí está para el famoso japonés. siento que tú Hasta te lo yucan. yo no sé qué piensa la gente con mi amor. Oye, como dice Rico, Por tu culpa cambió mi destino. así se llama la salsa en México. Desde Cuautitlán, México, Pequeño Alex. Imposible de borrar, qué gran infierno. Siempre te voy a amar. Oye, como dice la salsa, agoniza y se va. ¿Dónde andas, manos mágicas? Manuelito Mix en el remix. Agoniza y se va. Ya viene la presencia de Sonido Super Charlie. ¿Qué cosa? Adicción sonidera al rucoso. Toda la gente de Cuautitlán, México. He tratado de mil formas y no puedo dominar esas ansias de tenerte Oye, como dice la salsa, para siempre. bala la voz. Sonido Virroy. El famoso Piquín. El niño de los sonidos en México. Tu recuerdo siempre está en mi mente. Oye, mira que se va Una canción de amor cuando la salsa. Desde Cuautitlán, México, Pequeño Alex. Ok, sí, damas y caballeros, continuamos adelante. Fondo musical.